Sang Hyang Prabu Luwung Werkudara Pangatas. Jangan ke mana-mana, tonton terus hanya di Dewata Bali Channel untuk momen yang satu ini. Duh. Yatna, yatna, paluara. Iya, iya. Ayo. Ayo, kita menang. Maka seperti Wira Santang. Indra anu pasti kanan kiri surga kalau. Sampun pawon. Wanyu pada lawati. Nanak uliti. Kanya kanya. Ada salah. Jangan kupul. Kumaya yati yati. Suwetikin ancanganku bersama yati-yati. Mula kia. Mulangke, mulangke pengat. Sabar. Hyang Betari Bipraya. Owe, panyupatan juga lawan nganika bersatu. Atian sira nanak kalika. Kepada lawan sira nganika pakulun paduka Betara. Lah enak sikil-sikil penyakit. Saksana mijil. Wantilan lila. Uri tuasira kramanira. Uyah-uyah sira kadi. Uli kahanan kandang sétra. Antian matur ganggu. Karuru kara. Kahanan kandang sétra. Liwus mangkana atianira. Aduh, lawan sira pakulun patut Betara. Wadah! Pakulun! Mapanana makuéh. Matu pangupit. Allah mangkena popolan adenan. Allah silakan. Allah. Ayu, ayu. Mohon sampun. Sida, Gusti, watekin, ancangan sira rama ya mémé mekaki. Kupaleng, kupaleng. Nuan Mahadéwa. Palungguh mriki Palungguh mriki. Kala Siwa lungguh mriki. Sang Hyang Iswara. Sang Hyang Wisnu. Om Jera Cita. Sang Hyang Siwa. Om Jera Cita. Om Sangkut. Om Jera. Sampun pas. Ngamangguhan kasukertan mariwatan ikanang. Enak pada ngaku sadar ngaku. Nanian. Wonten samangkana. Lah enak pada kawingking jati. Utur lampah sumber ramya mimikri. Enak, enak, pada lumaris, enak, pada lumaris, lumaris.